Indak pernah cinto. Zee, Zee, Zee. Siapo nan gagiak-gagiak pagi, Bang Mak, wah. Tapi nak tonang ni bisa ketik, lagi lah kata nak macam apa. Jadi wak nyobon koyo baru ni, ah. Iwin lah nanti rumah deh. Zee, Zee, sandi nyamuk lah ko. Zee, Zee. Ang ya, itu mana yang apa ya, oke, pada mandi pagi ni, Pak. Mana lah, sakit telinga dari lagi. Jangan, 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 jangan. Mano Zi di Padang? Nyak nyambuik ka ang ciek. Dia suka dek urang. Dak ado urang Zi ambil tu. Ai, bang. Mulai kita pada tano, pada ko. Itu dah. Kamu surak ko mau gali batul, assalamualaikum. Dak buliah mah, kuliah, kuliah cuma betul dah. Mati apa? Di Padang. Ah, kini ulang dek. Buliah ulang dek. Tapi besok ulang dek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, masuk dulu lah, Yang, lah, Yang. Ah, tu lomak langsung tu, ya, lah. Lai di rumah Padang. Ah, polisi tak tidur, kan manu, ada ko. Sadang ngopi Padang ni. Buliah mintak nyo Padang? Buliah juo mintak, pai ambiak golek ka lakang, pai kok cibuak ka pun lah ambiak lakang kan. Copek temo ka bidoh lai. Mel, lai kau buat tarang badan. Lah, pai sendiri yo. Kau lirik Padang. Jangan lihat ni, ah. Mana banyak nak dapat apa lai? Lu, mak kopi Padang ko. Ah, lu merek kopi Padang. Ha, iko tie kopi asli wak mudiak tanda. Merek dio cap Piau Tapanggang. Peti dio kek songgan bulaken-bulakennyo ari ketek. Lomak yo Padang, iko tadi nginjam kopi paling lomak ko Padang. Kok nginjam ko ya? Ni nak bapubuak nginjam kopi salamo ko, nak pubuak merek yang tontu urang je kopi ko je. Cek ko je Padang, nyo omak den jeruk baby campur Unison buliah nyo. Kalau ngopi dek wak harus HBO nyo omak den. Lah pernah ampo sarapan pagi pakai tambah kilo bacopun? Bana, do dek Padang. Biaso dek nyo yo, yang bacopun dek, dek omak den dek, goti gabin, copun dek ka dalam teh. Ai lomak lah. Ado duo siko nu, Yuang. Apo ni, Padang? Mano teh lomak tigo bin bacopun, ado tambah kilo bacopun ko, ah. Mak ko tigo bin Padang sakik angek lah dari kopi tu. Tidak lu sudah jawab urang ni, lek lon tengok. Nanti yang siko nu, ko tigo ko lah, siko segala apa kira. Jangan lupa nuang lo. Ya. Terima. Nah, di depan kau nak jual aja lah, malu juga tu. Malu lah, kenapa tu? Ode bagani kini mah yo, kalau nak ado pitih mau ditarompai, yo sayak ka den jadi tali. Kok lai mamintak sasolang kumatan, kalau ndak ado utang, eh, ndak buliah utang sanda. Kok main ambiak tu inyo. Padang. Padang, iko etek ngabunyo. Nan tu ndak ngabu dah. Melo. Bang Mandirang. Iko ngabu je kan tu. Ado apo rek nan dah? Pomo je, Kak. Ha, kau je Padang ni, Tek. Ulang ni ngabut tek nyo yo. Nyo ndak dongor dah. Baik, siap nyo Pak Dana. Ha, main datang yo. Satu, dua, tiga. Ngabut dah, Tek. Nah, ang nanti situ lu. Lelo kabur untuak ang, kini kagek kan ngabur. Ha, nanti ko lah ko ketu lah, ang pindah ka kelo. Nyo lelo ngabur tu, ang kaji, cik nyo sorang nyo ngabur, pandai mani kemarin. Nyo apo masalah ko datang kamari, cik, ngabur ko datang kamari nyo. Apo salah datang kamari ko kan? Apo nyapu-nyapu, manyuci baju, ngepel-ngepel, kan banyak, cik, apo ngabur datang ka awak nyo, apo masalah nyo? Dak sompat dek den manyapu bagai lo siko dah. Nan kini yo apo dek baceluik tarompa den, dak ado kojo lain dai. Manceluik bapo caro lo nyo ko, wak tarompa kan di bumi lo nyo ko di Malaysia kan, mun boli tarompa, kan mesti tarompa ko, rang-karang dek ko mah, waktu tadi ko fitnah lebih kejam dari pembunuhan, piak rang-karang dek inyo nyo, dak boleh betul ko, tanpa kidon dia lain, tu tu dua, tu tu dua, eh. Jan mangelak ajo leng, oku je lah nak kan minta gonti je, nak tontok dari situ tu pitih nyo. Indak roti ngapo yang kau sobuik kini gara-gara batarompa, tidak apo di kau, kau fitnah, apo kau tuduh-tuduh, apo rasa kau tuduh-tuduh, dan tuduh-tuduh dah. Dingon muah, lah duo ari ko ilang tarompa den, Amel nak do nyo mambuek ora loti, macam iko nak do suok den dah. Kau tahu nampak den di dopan rumah ko, tako tak situ ko lah tako ti leh. Dak pernah den mogang-mogang tarompa kau di piak saketek minang, dak pernah den mogang-mogang den, ajam cuang kau mah. Terus apo ni boleh? Mogang tarompa kau ya? Tak dulu den mogang tarompa kau ni lah. Ya sapo ti boleh je den? Nah, sudah nah, tapi tarompa ya, ya situ patang sudah tek mungkang tu, tapi den ilang, iyo den tak di siko, tarompa yang itam godang sudah tu bata tu kan. Nah, tu tek den tak situ leh, lok leh. Ada nah, biar dah. Siapa yang nak kok? Nah, tu tek tarompa tu, tu bongi-bongi depan pintu takut, dia nonok den tek. Kan mata tu. Ang nan maambiak tarompa dia, dek gara-gara ang tingga bunga-bunga ka datang ka rumah ang ko barang tu, dek. Ampak ka pindah-pindah lain, pindah-pindah lain, kutu-kutu, inyo salah bagus. Ning kadang ka pak polisi sampan ka rumah, ka pak babin sampan ning kadun ka ning punjaro, karang-karang dek kau ni dengar tadi mah. Dak kan taruah-taruah buek polisi lo dagek awak samo awak lo, mano dak kan pakai-pakai polisi lo gara-gara tarompa ko dah. Jalan damai lah pakai ndak? Yo lo mak, di kau nan muncuang kau nyobek kini jadi jalan damai, nyo kalau sudah kau sakik-sakik hati, dan kalau kau pindah-pindah lah kau sakik sayat nan jiwa, dan kau nyo kata-kata kau nan tajam. Ah, gitu dah. Jadi mi kau nyo. Kau agi mi ya? Iyo. Ya, jadi, damai lah, wak, yo. Iyo, japuik padai. Ah, kamu, wak, ya. Ya, japuik lah padai mi, damai, wak, yo, nyorak. Mi? Yo, mi. Pai lah, pai, pai. Ah, pai lah baliak, pai. Ah, lah damai, wak, kan? Pulang tu lah, yo. Japuik lah mi kamu. Pulang tu, yo. Kini japuik padang. Yo, kini ti japuik ni, kalau 2 minit sudah aku tak ada berubah pikiran ni, kini nak berubah pikiran ni, japuik kini. Kunci, wak, kayo. Yo, kunci, wak, japuik kini. Banyak buah mo. Tek, Sungai Padang nyopuik mi tako. Tengok situ, bicik kamu. Yang goreng atau nyopuik? Ah, terserah ang tu ni. Apa itu? Oi, kama lu? Lotan mi tu siko lu. Cari dek ang den sayua sampai dapek mah. Sayua? Iyo, cari den sayua lu. Cari sampai dapek kah? Iti lamo lah Ilham takut ka mano tu, cecek sayua dek ah, nak nunggu pulang lah. Woi, Pi, lera kami lah pai maambiak mi ko. Lah ni apo dah suruah mandi sayua kan tadi? Apo iko suruah kan kau sayua tu dah? Kau tak luar kek, paralu lah kan? Indak codak nan kau kuai ah. Pai ka mano teh doh, dah kau jejak tadi, soalnya pai lah sajam lah, nanti tibo-tibo ka mano dah. Kada awet dah, dah kau. Rakyat kan ya? Ha, yang kini buat cai lah jimua. Ndak masak soalnya. Yo, goga nak mudo-mudo ke dusun cing-cing ko ya. Hobi bunuh nak ilang kan kek wah. Maklum lah namo jo pojo. Muah lah, wak cari je lah, Muah. Ni ya. Yo, sini. Awak montor tu ceno ko bunuh sarak ilang-ilang rak. Yo ndak, ceno kini bumi ko lowe bo dah. Ni tu awak motor api yo, ni baru Robin wae rak. Dari segi tinggi lowe bumi ko ya. Kak, ngapo Kak siko? Lai tantu dek Kak gang jua sayua daerah ko. Dek kodai den lai nyo, tapi kodai den bukak salah leh. Bukak lah kodai Kak je leh, Kak. Ndak copek langsung pulang ha. Copek sayua tu, Kak. Siko lah nonggok lu, kawan den siko lu. Jadi, tapi lai sayuanyo kan? Woi, piak nampak apo ilang ni baju tu, ko? Siapa kawan ko? Terima kasih ya. Sama-sama, Padang. Apo tak di rumah nonggok? Memang siko biaso nonggok kalau siangnyo. Kalau pagi? Siko juo. Kalau malam? Siko juo. Nak muak siko tawi dai? Ndak. Apo tak pernah nampak dek den salamo ko gak? Ni urang siko nyo. Urang siko nyo? Ni sajak bilo di siko leh? Sajak tahun 65. Mbak, yo, deh tu deh yo. Berarti salamo ko takubur kat dalam es sudah Kapten Amerika. Eh, nak lucu sana. Ha, tu jingkau. Lain dusun lain yang dikojon deh. Ndak sayua tako yang diboli deh lah. Yang en, apo kato nonggok, malimi sudah kau irak. Mano sayua dia? Eh, Pak Dang jo Etek lah tibo, ah. Sayua tako mano tu, ya? Tanyo tadi kak, ko kano bongi kak ge? Copek. Nak jadi deh kodai dah tu. Dah sayua kan? Dah tu ya? Ah, iyolah. Makasih ya. Ko, Tek, sayua dah. Banyak kan? Apo dek lamo bonang? Mancara ni kalau di kodai dah. Gading kodai lah. Di kodai. Kau ni tengok ni padang. Boleh, boleh, boleh. Nah, boleh. Ndak kuncang angin tadi dah yo, tapi apo tu dek mangayik lah buai tako ah. Ilham tu ni dek mangayik-angin terus samo tontu lah nyurang ko cina pora. Tapi nak tempat mogang tako jidan ah. Di bahu tibo luak tadi, bahu di sini indak kira bunyi dah cina turah.